Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was ja, Paweł Polok, w programie Szlagiery i Wice. Za chwileczkę przywita nas wszystkich nasz gość. Mamy taki ten czas barburkowo-mikołajkowy, mamy też specjalnego gościa. Zaraz będzie teledysk. Ciekawe, czy się domyślicie, o kogo chodzi. Gość się już szykuje, a my gromy. Posłuchajcie, warszawiacy, pyry i krakusy, mówię wam, że te hanysy to fajne garnusy. Oni zawsze podłączają się do każdej paczki, a dobry tego przykład to śląskie trojaczki. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my mówimy gwarą jak Polska staro. Kochamy wszystkich bliźni zgodnie z wiarą. Kłócimy się czasem jak w każdej grupie, a tych, co nas nie lubią, mamy gdzieś. Byliśmy już w gazecie, a w telewizorze. Oglądać nas możecie o każdej porze. Gdy ludzie się śmieją, tryskamy humorem. Uczymy śląskiej gwary z wielkim uporem. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. I chociaż na scenie wyglądamy tak skromnie, dziewczyny z widowni uśmiechają się do mnie tak błyskają te iskierki w oku. Chociaż każdy z naszej trójki jest pełen uroku. Nie można nawet zliczyć wszystkich naszych zalet, bo śląskie trojaczki to dobry kabaret. I mógłby wam powtórzyć to jeszcze jeden raz, lecz woła już reżyser, że minął czas. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. No i już my są, jest z nami Grzegorz Poloczek z kabaretu Rak, także się zastanawiał, namyślał, czy będziecie wiedzieli, o kogo chodzi, bo zaglądaliśmy na pieśniczkę, w której występuje cały kabaret Rak, a dziś z nami Grzegorz Poloczek, legenda śląskiej estrady, górnośląskich wiców, pieśniczek, szlagierów, bo od lat żeście są razem z całym kabaretem na scenie. Niewiele to już jest lot. No długo. Dzień dobry, witam serdecznie, witam Cię, Pawle. No ja już jest jakieś 23 lata gdzieś tak w porywach. 23 lata to już jest prawie ćwierć wieku. Bo kabaret jak jest jeszcze starszy, bo kabaret jak no już przeszło 30, 33 chyba nawet. Od czegoście zaczynali? Czy to się zaczynało wtedy, jak jeszcze z moim tatą byliście w zapiskach Erwina Respondka w tym programie? To się wtedy zaczęło? To jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej. Tak, ja już był w kabarecie Rak i potem po jakimś czasie zaczęły się programy właśnie z Anteną Górnośląską. Między innymi ten, o którym gadasz. Zapiski Erwina Respondka. Piękny program. To były piękne czasy, piękny program. Ja to wspominam wówczas jako Karlus, bo to był koniec podstawówki, początek liceum. Brał nieraz udział w realizacji tych programów. Pamiętam, jak żeście się do tego przygotowywali. To były fajne programy, bo one w sympatyczny sposób gadały nieraz o trudnych sprawach, bo tam się pojawiały sprawy, o których wcześniej żaden nie gadał. To był początek lat 90.
wcześniej nie szło o tym gadać. No to był fajny program, bo to był program o Śląsku i trudno, żeby to był program tylko o sympatycznych sprawach, bo to było o życiu, o zwyczajach, o tradycjach śląskich i naprawdę ładnie zrobione. A nasz udział był taki, że my tam, nie dość, że my tam grali w tym programie, jako wykonawcy, to jeszcze my pisali piosenki do tego programu. I zawsze te nasze piosenki leciały, była opowieść na przykład o jakiejś tradycji śląskiej i my do tego napisali piosenkę. I znowu się była na przykład o jakichś orkiestrach dętek, to my napisali piosenkę. I tak do każdej scenki, do każdej opowieści narrator był pan Skorupa, taki pan starszy już aktor, który miał bardzo fajny głos, w ogóle barwa do tego i on opowiadał, leciały obrazki. A potem była właśnie, czyli taką ilustracją do tej opowieści były nasze piosenki. To było piękne, szkoda, takie mnie też wspominki naszły, już pora osób z tego programu nie żyje, tata mój nie żyje, Michał Smolosz, jeden z autorów, też nie żyje, pan Skorupa, no, taki czasy, ale kabaret Rak, który w tym programie na pewno pełnił jedna z głównych ról, ciągle funkcjonuje i ciągle grocie i mocie się całkiem dobrze. Tak jest, to jeszcze taka ciekawostka, że w kabarecie Rak wtedy był Marian Makula, a Krzysiu Rozpądek już się pojawił, jeszcze nie był w kabarecie Rak, myśmy się już tam poznali wtedy na planie tego programu i dlatego się znaliśmy z Krzysiem Rozpądkiem. I po prostu później jak Marian odszedł, to Krzysiu wszedł. Ale właśnie Krzysiu już to był tak samo jak twój ojciec, jak Jezus. Tak samo jak twój ojciec Józek występował w tym programie, tak samo dodatkowo występował Krzysiu Rozpądek. No i wiadomo jeszcze inni. I wtedy z Krzysiem Rozpądkiem rozpoczęliście współpracę, a co z tej współpracy wynikło, to będziemy mogli za chwileczkę obejrzeć, a na razie zaglądamy na kolejny teledysk. Jadymy! Choreografia specjalnie sprowadzana z Broadwayu. I za to my dali $3000, patrzcie. Jo, do teraz jeszcze widzę twój smaj. Jak siedziałaś tak w oknie, wołałaś don't cry. Pod twój adres wrócę może za rok, bo niestety twój dok rozszarpał mi bok. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. Taki pomysł do głowy mi wpadł, że jak drzwi są zawarte, przeskoczę przez płot. Tam w ogrodzie już widzę twój chaos, więc się skradą powoli jak Mickey Mouse. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, au, I teraz wy i au, au. boli was coś. Wczoraj zaś nie otwarłaś mi drzwi. Powiedz, kochanie, czemu to robisz mi? Ja mam przeca ino message to you, a w nim jedne krótkie zdanie, że I love you. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. A teraz wszyscy mruczymy jak Rottweilery.
Podobają mi się Wam te pieśniczki? Liczę, że ja, bo i Kabaret Rak, i Grzegorz Poloczek w naszej liście szlagierów po śląsku są obecni w notowaniach. Nieroz wysoko, nieroz troszkę niżej, ale to wszystko zależy od Was. No i też stało się tak, że nie ino Kabaret Rak, nie ino we trójka, ale też są Grzegorz Poloczek nagrywał piękne, fajne teledyski. Jak to się stało? No widzisz, Paweł, po 20 latach mojego członkostwa w Kabarecie Rak, że wydał, że swoja pierwsza płyta z mojego placu, to jest ta, podwójny album. No i to był taki duży sukces, bo ta płyta się bardzo dobrze sprzedała, dostał że za to złotą płytę. To są dwie w środku, więc piosenek jest bardzo dużo. Większość jest mojego autorstwa, ale na tej płycie nie wszystkie są. Są niektóre takie jakby dodatkowe piosenki innych autorów. No i stało się, ponieważ się okazało, że trafił w gust na śląskiej publiczności. To znaczy jest tam właśnie dużo wspomnień, dużo takich obrazków z mojego dzieciństwa, a to się przenosi na to, że każdy miał podobnie na Śląsku. Wszyscy mieszkali w podobnych miejscach i jak ja piszę tam o jakichś festynach, czy o tym jak my się ubierali, czy jak się podrywało dziewczyny, to każdy to miał to samo i każdy odnosi to do siebie. No a jest jedna piosenka, która była takim jakby magnesem głównym. To jest akurat piosenka chorwacka, ale tekst napisał ja do tej piosenki. I ta piosenka w ogóle trafia ludziom bardzo do serca, bo na temat tej piosenki, że jak się już tyle nasuło komplementów, że już nie wiem jak się zachowywać. I nawet były przypadki, że na przykład jakiś facet przyjechał na mój występ i powiedział, że dzięki tej piosence wrócił na stałe do Polski z powrotem, bo nie umiałem ją słuchać, bo mu się zawsze chciało płakać, tak tęsknił i te stare kąty mu się przypominały. Także no, cieszę się, że tak się tak udało. No. Ja się obejrzę ta płyta, nasi widzowie ją też mogą oczywiście obejrzeć. O której pieśniczce go domy? Kiero to pieśniczka jest taka wyjątkowa. Która zaczyna ta druga płyta, to są dwie płyty, tak jak powiedział, czyli na tej drugiej płycie pierwsza. Tam jest tytuł Malinkonija, ponieważ autorem tej piosenki jest Dym Korunicz, a ja napisał tekst oczywiście mój, śląski, ale prawa autorskie należą się prawie temu właścicielowi, więc nawet jak się nie pytał, czy mogę dopisywać, nie dopisał jak nawet swojego nazwiska, no bo uważam, że to nie powinno się tego robić, skoro ktoś to napisał, to wszystkie tantiemy idą na konto jego małżonki, bo on też nie żyje. Wdowy. Wy też możecie się ta płyta kupić, ja ją szczerze polecam. Mamy taki czas, Mikołaj przynosił geszynki, no ale jakby się trochę spóźnił, przyszło za nie skoro, to ta płyta też może kupić, a możecie ją kupić w sklepie Szkolak w Rybniku na Kościelnej. Bardzo zachęcamy do tego, żeby tej pięknej pieśniczki posłuchać. Jak nie z płyty, to obejrzyjcie się Teroski w naszym teledysku. Kaj wejrzysz familoki i kumple same ino, ni żadne łobiboki, choć piją to nie wino. Tu bajtle razem rośli, na placu od małego do jednej szkoły poszli, kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Tu my na małe budki we futbal dziennie grali, cegły, stoły, zasłupki, a włókienko my strzelali. Tu my toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potem my na piwo chodzili raz
razem z nimi. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Dziuchy się całowały po sieniach ze chłopcami, a nawet się kochały ślązoczki z gorolami. Jak ino się ściemniło, to grali my w szukanie, a jak się nas gobiło, to się dostało banie. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. La, la. Popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. To jest właśnie ta pieśniczka z tej płyty, złotej płyty Grzegorza Poloczka. To jest ta pieśniczka, z kuli kiery nikierzy przyjeżdżają nazot do Polski, na Śląsk, nazot do swojej chałupy. Z tej pierwszej płyty. Z tej pierwszej płyty. To jest pieśniczka nastrojowo, ale kabaret Rak, Grzegorz Poloczek to przede wszystkim kojarzy się z wicami. Co prawda mieliśmy Mikołaja Barburka pora dni temu, więc te barburkowe wice już kaś tam pomału przeszły, ale jeszcze się możemy o tych wicach pora słów powiedzieć, bo jeżeli kabaret Rak, to zaraz każdy go do wice, no ale te wice się nie biorą znikąd, bo one są albo zasłyszane, albo je po prostu życie pisze. To znaczy my generalnie, powiem Ci Paweł, że nasz program generalnie to jest program autorski, my sami piszemy teksty. Generalnie w programie Kabaretu Rak mało jest wiców, ale czasem jak się jest na biesiadzie jakiejś większej, czy karczmie piwnej, to wice idealnie wchodzą, ludzie lubią krótkie formy i tam jest szybciutko puenta i ten, ale normalnie jak ktoś zresztą występował w Rybniku już nie jeden raz, to generalnie to mój program składa się właśnie z moich autorskich piosenek, z moich autorskich monologów. Ale lubię wice. Znam jeden fajny. No to słuchamy. No to opowiem taki akurat, na pewno ten widz będzie ciekawy dla tych, co są co się znają na futbalu. Kolegował się osioł z koniem, wiesz? Typowy dowcip piłkarski, nie? Osioł z koniem i koń był taki wyniosły, wiesz, taki fest, takie panisko, a osioł skromny, taki naprawdę skromny osiołek. I jak na placu się kolegowali, to jeszcze to osioł wszystko wytrzymywał, bo no, że go to gryzło, bo co nie kupił, co nie zrobił, wiesz, jak to koń wszystko lepi. No i w końcu miał tego dość, no ale cóż. Koń, mimo to, że był coraz lepszy na placu, chwalił się osłowi, że wszystko umie lepiej.
postanowił jeszcze to jakby dobić osła i poprosił go do domu. Zaprosił go do domu i osioł się dziwił, czym on go prosi. Jak wlazł do niego do domu, to się kapnął, bo koń w salonie miał same trofea. Na ścianach półki, puchary, medale, wiesz, zdjęcia z parkuru. Koń wszędzie na pierwszym miejscu, wiesz, grzywa przyszczyżono, tysiące ludzi. No i osioł padł, chciał się pochwalić. No i teraz powiedział, czym ja się pochwala? Jak ja go zapraszał do mnie z rewizytą. I wymyślił, kupił wielkie zdjęcie zebry, powiesił ta zebra na ścianie w centralnym miejscu w salonie i go jak koń wejdzie, musi to widzieć. No musi to widzieć, bo nic innego nie było, wiesz. No i rzeczywiście koń wchodzi, patrzy, od razu widział ta wielka zebra, podchodzi do tego osła, go a co to jest? No ta zebra pokazał. A osioł tak skromnie go jak byłem młody, to trochę grałem w Juventusie Turyn. To mnie się Nie spodziewał, że się taki kręci. Nie spodziewał, że się, a ja mam mówić z zupełnie inkszej beczki, zupełnie inszy temat. Tacy narzeczeni przyszli się do Faroża dać zapisać na zapowiedzi. Nie? No i tam poustalali te wszystkie dokumenty, powypełniali. No i w końcu ten pan młody Godo, ten narzeczony, no a wiele się też należy, nie? Za taki ślub. A ten Faroż Godo, wiesz co, na wiele wyceniasz swoja narzeczono, to mi tela dej. No ten pan młody tak pozaglądał, nie? Wyciągał ten portfel, dał temu Farożowi 100 złotych. Faroż tak pozaglądał na ta młoda pani, na ta narzeczoną i mu wydał 60 reszty. No, fajne. Ale to jeszcze skończę jeszcze jednym. Podobne, bo też były nauki prześlubne. I była właśnie ta przyszła młoda para i Faroż się pytał, a jesteście już przygotowani na zawarcie związku małżeńskiego? A ten przyszły młody pan Godo, tak, bo moja partnerka jest w ciąży, a ja już mam gorzoła kupiona. To teraz przejdziemy na drugi punkt życia małżeńskiego. Umarł taki jeden starzyk, nie? Ale już był fest stary, no i pogrzeb, nie? Tam garstka ludzi, pogrzeb się skończył, no i ta starka, nie? Ta jego baba stoi nad tym grobem, no i stoi, a ten kopidł już tak przedreptuje, nie? Już by to chciał zasuć, ta dziura iść do domu, nie? A ta starka stoi, no nie przegoni jej, nie? No i tak nie wiedział, co powiedzieć. Godo, i co starko? Umarł wasz chłopek? No umarł, ona Godo. A wiela miał lot, no 94, nie? A wielaście byli po ślubie, nie? No 71, nie? A wiela wam jest lota, ona go do 93. 93 to opłaci się wam jeszcze iść do domu. No tak. Ale to jeszcze jeden o emerytach, czy już kończymy z widzami? Możemy o emerytach, bo teraz emerytów będzie coraz to mniej, bo jest wiek emerytalny wydłużony. O, to mi się wspomniał, jak To jest fajne, widzisz? jedzie chłop przez Warszawę taksówką, nie? Koło Sejmu przejeżdżali i tam słyszy 100 lat, niego do tego taksówkarza chyba kiedyś tam ma urodziny, Geburtstag, nie? A taksówkarz go do nie wiek emerytalny ustalają. To jeszcze jeden powiem na koniec. Siedzi małżeństwo, a powiedzmy, że mają gdzieś tak oba po 80 lat i on tak patrzy na ta swoja żona, ten starzyk patrzy i tak widać, że coś się chce, ale tak się skupio i tak po godzinie padło i a powiedz mi tak richtig, jak ja to zaś mam na imię? I ona zaś tak myśli, patrzy na niego i tak chce mu to powiedzieć, ale tak też zaś prawie godzina i po godzinie go do a na kiedy ty to potrzebujesz? No to teraz skończymy z wicami i obejrzymy się kolejną pieśniczka, zaraz do niej będziemy nawiązywać. Jakże kończył drugoklasa, to żech dostał pierwszy rower. Koło było dosyć drogie, choć nie było nowe. Chociaż my się targowali, nie szło kupić tuni. Wszystkie my musieli wydać pieniądze z komunii. Naprzód żech się uczył jeździć i no na jednej pędali. Po tym żech przekładał noga, by się nie obalić.
Biodra jeszcze nie sięgały wtedy mi do ruki. Bez to miałech nawet czasem obczaskane kulki. Komunijne koło Kajo na nim nie był. Jeździł żech po lesie na gliniok na ryby. Na nim żech dojeżdżał z balem na boisko i nawet do szkoły, chociaż była blisko. Na linksztandze miałech sztywny, niklowany dzwonek. Z zadku na susz blechu odblask, szprychy naciągnione. Zawsze sprawne były tylnie i przednie hamulce. W taśce miałech komplet kluczy i pompka na rurce. Komunijne koło Kajo na nim nie był. Jeździł żech po lesie na gliniok na ryby. Na nim żech dojeżdżał z balem na boisko i nawet do szkoły, chociaż była blisko. Czasem z kuli tego koła była w doma wielkochaja. Jak my chcieli je postroić na 1 maja. Jóżek zawsze na niebiesko chciałek stroić wszystko, a mój ojciec na czerwono, bo był komunistą. Komunijne koło Kajo na nim nie był. Jeździł żech po lesie na gliniok na ryby. Na nim żech dojeżdżał z balem na boisko i nawet do szkoły, chociaż była blisko. Komunijne koło, co prawda czas mamy nie komunijny, no barburkowo-mikołajowy. Dobre wuszty my dostali na Mikołaja, ale na komunijo się też je dobry wuszt, nie byle co się. Cały czas się czuję. Wonio. Woniają. Wunio. To jest piękna pieśniczka, bo ona zahacza o takie rodzinne klimaty. Godali my te wice rodzinne, na Śląsku ich jest dość mocka i tych pieśniczek o rodzinie też trochę jest. No tam są właśnie na tej pierwszej płycie, na tej drugiej zresztą, o której będziemy gadać za niedługo, też są takie, też jest ta jedna cała płyta w ten sposób nagrana, ale tam jest dużo takich właśnie tego typu jak komunijne koło. To są właśnie takie moje różne wspomnienia. Komunijne koło, wiesz, tam Nowy Ancuk, Usia i takie inne, Mały Hachor. Mały Tak, Grzegorz Poloczek to był mały hachor, czy nie? no wiesz, w każdej rodzinie był taki mały hachor. No i te komunijne koło to jest taka opowieść właśnie też ludziom blisko, bo każdy pamięta te swoje komunijne koło, bo to było komunijne koło albo, jak już była bogata rodzina, to albo chrzestny podarował koło na komunię, co się rzadko zdarzało w tamtych czasach, jak ja był dzieckiem. A bardzo często te moje komunijne koło to było takie koło, które kupiliśmy dopiero po komunii. Bo to, co ja zaoszczędził, co mi tam ciotki dołożyły, to jeszcze było mało. To jeszcze musiał tata która dołożyć z pożyczka wziąć albo coś i dopiero mi kupili używane. O. Taki to były czasy, teraz troszkę insze geszynki są. Teraz na się dziecko komunię. rodzi na porodówce u nas w szpitalu na Goduli i już ma komórka koło siebie, żeby mogło do mamy zadzwonić, żeby przyszła go nakarmić na przykład. I na internecie maila mu założonego. Ona się urodzi. Poza tym, wiesz, te prezenty kiedyś były inne właśnie. Ja zawsze to nawet na występach wspominam, że ja miałem takie prezenty, że na przykład był talerzyk, filiżanka i w tej szolce były, rozumiesz, cukierki. To było celofane, ładnie zawinięte, to był prezent. Albo bombonierka, albo czekolada, czasami. Albo na przykład jeden prezent do dzisiaj to czynia, czasami to nie wiem. Mała taka łyżka, mały taki nożyk i widelczyk. Taki był komplecik. Albo długopis i pióro. No właśnie, jakby są przy Gieszenkach, są my przy Mikołaju, a na Mikołaja co się dostawało? Bo wiadomo, że na Śląsku Mikołaj przychodzi 6 grudnia, a 24 na wieczór we Wielio przychodzi dzieciątko. Dzieciątko się rodzi, tak? A Mikołaj, no to wiesz co, zawsze się straszyło dzieci, jak były niegrzeczne, że dostaną już karabiny i węgiel.
U nas tak się straszyło, bo to w różnym mieście, na różnym Ale placu. to u nas też, to u nas też. Ale tak przeważnie ten Mikołaj przynosił jakieś słodycze, bo to była największa atrakcja. Rzadko jakieś drogie zabawki, w każdym razie był mały. Bo to było, wiesz, to nie każdego było na to starać. A słodycze to była okazja dziecku dać, bo tego też się nie kupowało na co dzień. Więc na tego Mikołaja to się tam rodziny sprężały i dziecko dostało już jakiś kawałek czekolady, czy tam jakieś cukierki, czy coś. Czy jabłko, bo pomarańczu też nie było. Ja pamiętam, Rozrzech dostał od Mikołaja takie kredki węglowe do rysowania na Brystolu i ja się przelął, Grzech był niegrzeczny, że to jest ten węgiel, co mi miał przynieść święty Mikołaj, ale mnie uspokoili, że nie, to nie ma węgiel, tym nie będziemy polić w piecu, tym się rysuje. No ale widzisz, twój tata to był taki wicman, że on też już tak, że cię węglem straszył, ale ci dał kredki. Ale trochę z tym węglem było pomieszane. Było pomieszane, piękny jest ten mikołajkowy czas, to teraz Kisie właśnie obejrzymy coś już świątecznego, mikołajkowego do naszych najmłodszych. Ten teledysk już nas troszkę wprowadził w taką świąteczną atmosferę, ale jest jeszcze jeden taki świeży, nowy, który żeście nakręcili wspólnie z Marcinem Kindlą. Taki świąteczny. Świąteczny. To tak wyszło w roz nierazka, czyście się długo rychtowali do tego? To znaczy, to my tak z Marcinem się zaprzyjaźnili i u nich, u Marcina, że nagrywał między innymi jedna z tych dwóch płyt z tego drugiego wydania. I właśnie powstała ta piosenka w tamtym roku przed świętami. Ona się nazywa Mały Podarunek. Tak, Marcin miał taki pomysł, żeby coś na święta zrobić. On napisał tekst, Marcin do tego napisał bardzo fajną muzykę. Zresztą teledysk uważam, jest bardzo dobrze zrobiony, bardzo fajny. Ciekawy. Bardzo fajne jest takie jakby echo po tej piosence, bo ludziom się bardzo podoba. Ci, co ją posłuchali już, to naprawdę podoba się. To dobrze, że się podoba. I zaraz się obejrzymy, czy wam się też spodoba, bo my już ten teledysk puszczamy. Podaruj mi na święta mały podarunek. Wróć proszę do domu, choć na kilka dni. Podaruj mi na święta ciepły pocałunek. Wróć proszę do domu, zapukaj do drzwi. Podaruj mi na święta mały podarunek. Obudźmy
uczucia, bo ciągle są w nas. Podaruj mi na święta ciepły pocałunek. Wróć proszę do domu, podaruj swój czas. Ciepły podarunek na zimowy wieczór, mała niespodzianka na świąteczne dni. Ty ubierz choinkę, ja rozpalę w piecu, odrzucimy smutki, osuszymy łzy. Ciepły podarunek na zimowy wieczór, mała niespodzianka na świąteczne dni. Ty ubierz choinkę, ja rozpalę w piecu, odrzucimy smutki, osuszymy łzy. Podaruj mi na święta opłatek radości. Rozpakuj walizkę, niech będzie jak jest. Podaruj mi na święta opłatek miłości. Podaruj mi siebie i zakończ swój rejs. Ciepły podarunek na zimowy wieczór, mała niespodzianka na świąteczne dni. Ty ubierz choinkę, ja rozpalę w piecu, odrzucimy smutki, osuszymy łzy. Ciepły podarunek na zimowy wieczór, mała niespodzianka na świąteczne dni. Ty ubierz choinkę, ja rozpalę w piecu, odrzucimy smutki, osuszymy łzy. Zaglądam Teroski na ta druga płyta. Od razu muszę dodać, że ona się też cieszy wielkim powodzeniem. Zapraszam Was od razu na naszą stronę internetową listaszlagierów.pl. Tam w sklepiku ta płyta oczywiście jest do kupienia. Tu też są dwie płyty. Tak. Jedna płyta składająca się z dwóch Ja. płyt. Takie wash and go Ja. płytowe. Są dwie płyty, dwie w jednym. I znowu jest taka konstrukcja jak tam. Ta pierwsza płyta jest taką bardziej śląsko-kabaretowa, a ta druga bardziej do przemyśleń, taka bardziej liryczna. Taka jest różnica, że tutaj są już wszystkie moje teksty, wiesz? Szczęśliwo siódemka, Hanys z krwi i kości. A, też jest tak. To musi być o Grzegorzu Poloczku, bo to jest Hanys z krwi i kości. To jest Ja? Ohany się z krwi i kości. O Hanysie z krwi i kości. Dobrze, że takie płyty są, dobrze, że jedna jest na wesoło, druga do przemyśleń, bo tak wygląda ten nasz Śląsk. Cieszy mnie, widzisz, Paweł, to, że ci wszyscy, którzy kupili ta pierwsza płyta, bo bardzo dobrze się sprzedała, i kupują ta druga, to zastanawiałem się, która lepsza. Oczywiście ci, którym się podobała ta pierwsza. Bo jak się bało, że ta druga już będzie trochę inna i gorsza i że może się komuś nie podobać, ale się okazuje, że poziom ich jest wyrównany. Także jednym się bardziej podoba ta pierwsza, jednym bardziej ta druga. W sumie 4 płyty mam, bo wiesz, w ciągu 2 lat to jest dużo. Narobisz, że ci przypomnisz? Tak to jest. A Teroski nasi widzowie będą się mogli zastanowić, kiero z pieśniczek Grzegorza Poloczka jest najlepszy, bo jeszcze jedna puszczomy, a wy ocenicie, kiero się wam najbardziej podobała. Jeszcze jakbym mógł dodać, to tytuł tej płyty Dwa światy. Życie jedne jest, ino roz się rodzisz, zanim stanie czas, niech ci dobrze się powodzi. Twój najstarszy brat
zjeżdżą z dnia do nocy. Miał scharatany kark i od wąglo czarne oczy. Nie masz, synku, szans, jak pójdziesz na gruba. Będziesz jak twój brat, na kolanach wągiel dłubać. On już tyle lot fedruje kaś w niebie. Ty masz jeszcze czas, żeby wziąć cię tam do siebie. Życie jedne jest, ino roz się rodzisz, zanim stanie czas. Niech ci dobrze się powodzi. Nie masz, synku, szans, jak pójdziesz na gruba. Będziesz jak twój brat, na kolanach wągiel dłubać. Życie jedne jest, posłuchaj nim zaśmiesz. Ty możesz żyć 100 lat, aż karbitka sama zgaśnie. Ty możesz żyć 100 lat, aż karbitka sama zgaśnie. Sama zgaśnie. Taki są te nasze szlagiery, taki są te nasze wice. Dzisiaj gościliśmy legenda górnośląskiej sceny, górnośląskiej estrady Grzegorza Poloczka. Pomału nasz program dobiegł końca, ale liczę na to, że jeszcze nas odwiedzisz w naszym programie. No, z przyjemnością, bo podoba mi się to, że jest czas, żeby sobie pogadać, wiesz? To są takie programy, jak wchodzisz na minutę i już jedziesz cały dzień. Wchodzisz i wychodzisz. Że minuta i wychodzisz, a tutaj tak spokojnie, jak to w Rybniku. Właśnie, a tym bardziej, że mamy pomału taki świąteczny czas. Teraz jest gonitwa, no ale też się czasem trzeba dychnąć. Tak jest. Trzeba się dyknąć i wszystkim życzę wesołych świąt. Spokojnych, fajnych, rodzinnych, ale wesołych, bo to jest wesoły świąt. Grzegorz Poloczek będzie na pewno jeszcze u nas gościł. My widzimy się jutro w liście szlagierów po śląsku, na kiero bardzo serdecznie zapraszam. No i oczywiście za tydzień, pomału już idzie ku świętom, to my już też będziemy mieli takie troszkę bardziej świąteczne szlagiery i wice. Zapraszam, trzymajcie się, do zobaczenia.